Nana puila no nini sak sori hamya hene chung tabok khanawai phemani abok bus sate kuboi nong kisa sai khnari manna sala mano kubunya aya baluka busuk bisirong khana nong mane lum tong mani sori haya sakam yang mani sakam yang mangkai to baluka to bo busai yang mangkai agun mas ni hoite no ang busai mania ga aboni pore te ni logi songbo omo haino huni sung khana wota ga bole kuboi dia obo hai o logi songkai to agi ni hoite no soi sat bo sorong tong bo kolai mani Ika no ang situ yu hati ro kise su sai tabu kang hanya kelai sai sini ko tu kata Ika nong o kaming rogo je norong no je sakhamya ngui tongmani usuk bisi kabang malai thangka ika chairman rok eba nai thangpa kebo da nai phika nai pia chairman rok phada phakya chairman bo pia chairman member waisapan kebo phom phaya kona ke pan pia na khana yang ida phaya na mo hai kena pia ta borok pasi pia kai tang kai ne ika tabula tam rok khaiba chajak ban rok le je sekango sakaham tongphru rok le saka ham tong ru ka to kisa kicho aji la yo sala yo tha tam rok khaisa kam rong mo khai cha wo no ni mai kisa to man abo bai sala ja wo kon thon mai rong ka ri wo cha wo ta kai chari tong ta ika nok rok le ma da man khan rok taklai bosor no khai khung cha mang ka no pai malia tam ngui pai mi nok rok hai o hanya ang lai no pai malia ura hanya ang li kai no pai malia Ningkai tabuk su jora no je usuk gobang ma bisi ing tongkha sak hamyang ngoi tong eba kebo nai phainai kuri khuta tabu ga hati kito ke bo nai phaya ko puya ke nong tabuk tamu kok sana musung tamu nong chuba chu baba hai na dan nang suba so khai do go lokurong no nong tam kok sana musung lukuro ano suba khai ba suba jakha lukuro ano suba jatho biti berai bo Ika noro bithi beram ro bithi ro omo hai ro bithi ro kha charasa biti ro khai to jakha busa buti ro gori phega sakha abo Ika na o bithi ro samale ta baba hai koda komi na mo hai kisa kia komi boi ko asuk trungoi manka asuk si manya kisa kio asuk mangka to bo busai himaya kumunai o bhai obostang tongo ta tabu ba mane kebo bonai phine koroi norong no kebo phano chuba jagya ko Ika nong ika mo thaini bung khata mo jagani bung tamo aidang ko Ika kai nanani mung kisa sai khenari de ani mung kai bioja Ika nin login kai boso kumar da kon ka hambai nana do puilana sakare takhok ni mumung sinimung ani sinimung kai duhin te broma Ika mo jagani mo thaini bung khata mo thaini bung kai aidang ko sigari bari Ika sung to khana ai phaimani mo haise nini ma ama te ni babu song kunoi no eba sakhamya gobang ma din ngui tongkha hinsau buni buko bo khanawo kai apole busu jate koboi nung saidaman ani ma bo hamya ne an babu bo hamya iko borokno subanai ko tungno busabuti rokno tikisu subai ma tongjaka gobo gorib ba tei bongni nukhungo samung ngoi khaimane rukrui etam khainani ya busuk bisirong khana nini ma babu bai borok tabuk sakhamyang lai tongmani nani ma ngakai sikang bare no hitena ne kisa sori hamya ngakai o thanai mas no hoje kai motamuti hamyang sugoi busai malia bisinani Ika tabuk su jora kebo da phakya ro kebo da phai ne phikya tabuk su jora kai to kebo phai nai phai yaku Ika kai te kaisa ko jeni ma babu song je sakhamya ngoi usuk gobang ma salrombai je thongorok lai tongmani apono nukuile kebo phano emne phai da nai phikya na kebo baba hai
Phai to kebo nai phai yaku. Abono iko tini sukjora kebo phai nai phai gra yaku. chairman rok phara phai kana phai Chairman chongbo phai yaku. kebo pham phai ko Kebo ta phai yaku. ena rok tabuk tamunai lokorong thani Maya ganang lukurong thani anma baba no kia subai makhang ke pasao anma baba no tebo saksori tesa ang kaham kai busari manthum ne maya ganang lukurong thani ang subasu samjao and ni nung tam rok khaisa ja ang bo atinyo din mujirin khaisa jao gan ni ama babu song borok tak kunui jatong borok iko na botomano nung bai jatong ang bai to tong ya iko borok khorok tam tong ne busu busi gontia abono jaga rok khai bong noi ko jengti ke sari tongjao te masa tong abo baire o thangja বাইরে থানা কে সাবা abo bo busuk no borok busuk mang ne ki tong lai mani iko obo heke no borok bukhung no sori hanya kaka an babu to iko 3 bosor 4 bosor kai tung sori hanya mas no hete kan ma bo ekdam bosa sukmali ang tha bisna বিথি রে অম হাইরো গাকাই নরখা পাইদা সারি ফাই bithi berai ro khate ko dogani kombe sajra khai rang rok ma khang kai pai ro ko sari phita